Saudara-saudara kaum muslimin sekalian, diminta saudara-saudara berhenti daripada berkata-kata ketika khatib sedang berkhutbah, kerana menurut tujuan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang telah dimulakan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, maksudnya barang siapa berkata-kata ketika khatib sedang berkhutbah walaupun memperingatkan sahabatnya dengan perkataan diam saja sekalipun, nescaya sisilah pahala jemaatnya. Maka dari itu diamlah dan dengarlah dengan taat. Mudah-mudahan kita mendapat taufik dan hidayah serta rahmat Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah wa dhal hayatud dunya illa la'ibun wa darul akhiratu khairun lil ladzina yattaqun afala ta'qilun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, ya ibadallah, ittaqullah usliku wa iyaya bittaqwallahi rabbana wattaqun. Qala Allah ta'ala fi kitabil aziz, ya ayyuhalladzina amanu athi'u Allah wa athi'u rasulahu wa ulil amri minkum. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Dzalika khairu wa ahsanu ta'wila. Surah An-Nisa ayat 29 yang bermaksud, wahai orang yang beriman, taatlah kamu kepada Allah dan taatlah kamu kepada Rasulullah dan kepada ulil amri, yaitu orang yang berkuasa daripada kalangan kamu. Kemudian jika kamu berbantah-bantah yakni berselisih dalam sesuatu perkara, maka hendaklah kamu membalikannya kepada kita Allah, yaitu Al-Quran dan Al-Sunnah Rasulnya, jika kamu benar-benar beriman kepada Allah dan hari akhirat. Yang demikian adalah lebih baik bagi kamu dan lebih elok pula kesudahnya. Muslimin yang dirahmati Allah sekalian, marilah kita meningkatkan rasa takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan bersungguh-sungguh melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Semoga kehidupan kita akan sentiasa diberkati dan mendapat kerahmatan dari Allah Subhanahu wa taala di dunia dan juga di akhirat. Mimbar Jumat pada hari ini akan memperkatakan berkenaan tajuk menanti hari yang ditunggu-tunggu. Sidang umat yang dirahmati Allah sekalian, yakin dan beriman kepada hari kiamat adalah di antara rukun-rukun iman yang wajib diyakini. Hal ini bermaksud sesiapa dari kalangan umat Islam yang mengakui dan tidak mempercayai adanya hari kiamat berarti telah rosak imannya dan dia boleh terkeluar daripada agama. Keimanan kepada hari akhirat tidak sekadar mempercayai adanya kehidupan selepas kematian, tetapi yang perlu kita yakini juga ialah pada hari tersebut setiap manusia akan dihitung amalannya dengan penuh teliti satu persatu. Di sana setiap manusia akan menerima pembalasan bagi setiap amalan yang dia telah lakukan ketika di dunia, sama ada ke surga ataupun ke neraka. Ingatlah, kehidupan di dunia ini adalah perhentian sementara untuk manusia melakukan persediaan, dan negeri akhirat adalah tempat kembalinya kita semua serta ia kekal abadi. Sebagaimana firman Allah dalam surah Al-An'am ayat 32 yang dibacakan di awal khutbah tadi, yang bermaksud, dan tidak dinamakan kehidupan di dunia melainkan permainan yang sia-sia dan hiburan yang melalaikan. Dan demi sesungguhnya negeri akhirat itu lebih baik bagi orang yang bertakwa. Oleh itu, tidakkah kamu mahu berpikir, muslimin yang dirahmati Allah sekalian, adalah menjadi sifat seolahjari bagi manusia, yaitu mereka kurang beringat apabila tidak diberikan peringatan. Apabila kita terlalu asyik dalam menjalani kehidupan dunia,
Jangan pula kita lupa bekalan yang perlu kita sediakan untuk pulang ke negeri akhirat. Hari ini mungkin kita bersyukur dapat hadir mendengar khutbah Jumat yang disampaikan, akan tetapi belum tentu kita dapat duduk mendengarnya lagi pada hari Jumat yang akan datang. Mungkin saja kita akan diuji dengan berbagai ujian. Ada dari kalangan sahabat dan ahli keluarga kita yang dapat melakukan ibadat pada hari ini, tetapi keesokan harinya terlantar sakit, bahkan setengah daripadanya semakin tenang dan tidak dapat memperuntukkan masa untuk sujud dan beribadat lagi kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitulah juga bagi mereka yang mendapat nikmat umur yang panjang. Sekiranya umur itu banyak digunakan dengan amal soleh, maka mereka adalah golongan yang paling beruntung. Mereka dapat memanfaatkan nikmat hidup untuk beramal dengan penuh ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Tirmidzi daripada Abu Bakrah Nafi' bin Al-Haris radhiyallahu anhu. Beliau berkata bahwa ada seorang lelaki yang bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wahai Rasulullah, siapakah orang yang paling baik?" Lalu baginda menjawab, "Orang yang panjang umurnya dan baik pula amalannya." Lelaki itu bertanya lagi, "Siapakah pula orang yang paling buruk?" Baginda menjawab, "Orang yang panjang umurnya dan buruk pula amalannya." Sidang umat yang dirahmati Allah sekalian, pada hari ini kita dapat melihat berbagai cara yang dilakukan oleh manusia untuk mempersiapkan diri mereka dalam menghadapi hari akhirat. Ada yang membuat persiapan dengan bersungguh-sungguh dengan menginsafi dan bertaubat terhadap segala perbuatan hina dan keji yang pernah dia lakukan selama ini. Mereka memohon keampunan di atas segala kesalahan yang pernah dilakukan, sama ada kesalahan itu yang berkaitan dengan Allah maupun yang berkaitan sesama manusia. Namun begitu, ada juga dari kalangan mereka yang suka menangguhkan persiapan kematiannya. Ada yang ingin menangguh sehingga umur tua, dan ada juga yang langsung tidak menghiraukan perbuatan zalimnya walaupun dia ingat dengan jelas kesalahannya itu. Sesungguhnya kehidupan di dunia ini tidak lain hanyalah kesenangan yang memperdayakan. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-An'am ayat 44, "A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna 'alaihim abwaaba kulli syai'in hatta idza yang bermaksud kemudian apabila mereka merupakan apa yang telah diperingatkan mereka dengannya, kami bukakan kepada mereka pintu-pintu segala kemewahan dan kesenangan, sehingga apabila mereka bergembira dan bersukaria dengan segala nikmat yang diberikan kepada mereka, kami timpakan mereka secara mengejut, yakni dengan bala bencana yang membinasakan. Maka mereka pun berputus asa, yakni dari mendapat sebarang pertolongan. Ma'asyiral muslimin rahmatullah, percaya dan yakinlah bahwa persiapan yang kita lakukan untuk menghadapi mahkamah Allah yang Maha Adil itu sebenarnya akan disokong dengan bukti yang tidak akan berdusta. Pada hari itu mulut kita akan dikunci, akan tetapi anggota badan kita yang akan diberikan ruang untuk berkata-kata. Tangan kita, kaki kita, mata kita yang melihat dan telinga kita yang mendengar, semuanya itu akan menjadi saksi di dalam mahkamah Allah yang akan menjadi juru sembahnya adalah dari kalangan para malaikat. Maka sudah tentu apa yang akan disebut itu satu persatu adalah kebenaran yang nyata. Tangan akan menjadi saksi terhadap kezaliman yang pernah dilakukan. Kaki pula akan berkata bahwa dia telah
digerakkan untuk pergi ke tempat maksiat. Mata dan telinga pula akan diberikan ruang untuk menjawab di hadapan Allah terhadap segala yang disoal dan ditanya. Kesemua jawaban itu adalah jawaban yang benar, karena anggota badan kita tidak pandai berbohong kepada Allah Subhanahu wa taala. Segala perbuatan kita semasa hidup di dunia akan disingkap dan dibongkarkan. Sidang umat yang dirahmati Allah sekalian, mimbar ini mengingatkan akan satu pesanan yang sangat berharga, yaitu marilah kita sama-sama melakukan persiapan menjelang hari pembalasan. Mari kita lengkapkan diri kita dengan asas-asas keimanan dan bersegera dalam melakukan kebaikan dan meninggalkan perkara keji dan hina yang pernah kita lakukan. Perdalamkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala dan carilah jalan bagi mendapatkan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ulurkan bantuan kepada saudara kamu yang memerlukan sebagai satu sedekah jariah yang akan berkekalan di alam akhirat. Marilah sama-sama kita hayati firman Allah dalam surah Al-Hadid ayat 21. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha ka'ardis samaa'i wal ardi 'iddat lil ladzina amanu billahi wa rusulihi. Dzalika fadlullahi yu'tihi man yasha' wallahu dzul fadlil 'azim. Yang bermaksud, berlomba-lombalah kamu mengerjakan amal-amal yang baik untuk mendapat keampunan dari Tuhan kamu dan mendapat surga yang bidangnya seluas segala langit dan bumi, yang disediakan bagi orang yang beriman kepada Allah dan Rasul-Rasulnya. Yang demikian ialah limpah kurnia Allah diberikannya kepada sesiapa yang dikehendakinya, dan Allah memangnya mempunyai limpah kurnia yang besar. Barakallahu wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wal dzikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatan innahu was-sami'ul 'alim. Aqulu qali hadza wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu wa ya rabbal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Amin. Ya muwaffiq dha'in waghfirna li ta'atika ajma'in wa tub 'alaina wa 'alal muslimin waghfir dhanba man yaqulu astaghfirullahal 'azim astaghfirullah. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah iqraran bi rububiyyatihi wa irghaman liman jahada bihi wa kafara. Wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan sayyidul bashar sallallahu alaihi ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam alaihi wa sallam. Amma ba'du ya ibadallah, ittaqullaha fima amar wa ta'amanu anhu wa jalla. Wahai hamba Allah, ingatlah bahwa dunia ini adalah tempat tumpangan untuk sementara, akhirat adalah benar-benar tempat yang kekal untuk selama-lamanya. Oleh itu, marilah kita bertakwa kepada Allah untuk mendapatkan kebahagiaan serta menyelamatkan diri daripada siksa api neraka. Allah berfirman dalam surah Al-Ahzab ayat 56, Inna Allah malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Yang bermaksud, sesungguhnya Allah dan malaikatnya berselawat, yang memberi segala penghormatan dan kebaikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahai orang yang beriman, bersalawatlah kamu kepadanya serta ucapkanlah salam sejahtera dengan penghormatan yang sepenuhnya.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala semoga Allah meridai khalifah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu, dan Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu, dan sahabat-sahabat baginda yang sama-sama berjuang menegakkan agama Allah yang Maha Suci ini radhiyallahu anhu. Seterusnya kepada bapak saudara pimpinan kita Sayyidina Hamzah dan Sayyidina Hamzah radhiyallahu anhuma, cucu dan cucunya baginda Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain radhiyallahu anhuma, putri-putri baginda Sayyidatina Fatimah Zahra dan lain-lainnya radhiyallahu anhunna, istri-istri baginda Sayyidatina Khadijah, Sayyidatina Aisyah dan lain-lainnya radhiyallahu anhunna. Kepada sekalian keluarga, sahabat-sahabat pengikut sahabat radhiyallahu anhum, dan yang meneruti mereka itu dari semasa ke semasa hingga hari kiamat. Allahumma minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat. Ya Allah, ampunkanlah sekalian kaum muslimin dan muslimat, mukminin dan mukminat, sama ada yang masih hidup ataupun yang telah meninggal dunia. Ya Allah, peliharakanlah akidah kami yang melandaskan akidah Ahlussunnah wal Jamaah, aliran al-Asy'ariyah dan al-Maturidiyah. Ya Allah, pelihara, lindungi, jauhi dan selamatkanlah apalah kiranya diri kami ini, zuriat keturunan kami, keluarga kami, dan umat Islam keseluruhannya daripada apa jua bala dan bencana, wabah dan penyakit, segala mara bahaya, kesusahan dan keburukan. Ya Allah, kurniakan kemuliaan dan kesejahteraan kepada mereka yang berjihad dan menangkapkan hartanya ke jalan-Mu, seperti pembayar zakat, pewakaf dan seumpamanya. Ya Allah, kurniakanlah taufik dan hidayah, kekuatan, kesejahteraan dan pertolongan kepada ketua negara Islam dan raja-rajanya, khasnya kepada Al Syariati Al-Sultan Ibrahim bin Al-Marhum Al-Sultan Iskandar, Sultan yang dipertuan bagi negeri dan jajahan Al-Qahdar Al-Tajik, kepada Raja Zahir Sofia bin Al-Marhum Sultan Idris Shah Permaisuri Johor, kepada Tunku Ismail bin Sultan Ibrahim Tunku Mahkota Johor, dan Tuan Besar Panjang bin Mustamam, para putra-putra dan putrinya, kerabat-kerabat diraja dan rakyat sekalian. Allahumma a'inal Islam wal muslimin wa adhil والمشركين وكل المعاندين. اللهم فهم حكم المسلمين وتبتين عن المدين وانصر على المدينين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخيا وسائر بلاد المسلمين آمين يا رب العالمين. اللهم نقنا وذرياتنا وانصرنا وانصرنا على الجنة العقبال يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء